Nah ini yang bagus ya untuk YouTube ya. Anak kasadonya, pemirsa, malam ini saya mencari makan lagi keluar dan tidak ada rencana mau makan di mana, cuma mengikuti feeling aja. Namun begitu saya sampai di suatu warung, ada pengamennya. Udah saya berhenti di situ, kebetulan lagunya enak banget. Saya berhenti. Yuk kita saksikan. Apa tuh? Biasa. Hah? Minyak dari Papua. Hah? Minyak dari Papua. Minyak apa? Minyak ini buat capek pusaka itu. Sakit pinggang, pegalungan. Benar loh. Itu boleh langsung kayak Pak Haji sebelah itu. Hah? Boleh langsung dicoba. Ini enggak lengket, enggak bau. Coba rasain. Maaf ya. Ya. Biasa udah eksperimen. Suka mandi malam bro? Enggak mandi malam. Sorry ya bang. Saya di tempat makan lagi pemirsa. Yo karena belum makan, jadi saya cari makan keluar. Nampak ada pengamen, suaranya lumayan bagus. Saya berhenti di sini. Jadi saya pesan sate lah, sate kambing. Ada sate ayam, ada sate kambing. Ya, saya pesankan sate kambing lah, sate ayam udah biasa. Itu saya dipijitin nih, pundak saya ini ada orang yang jualan ini minyak. Minyak ini dijualnya, di prakteknya mijit punggung kita. Ada pusingnya juga dikit dong. Enggak ada pusing loh. Ya? Enggak ada pusing loh. Ini yang enak bukan pijitnya, yang enak bukan obatnya. Kenapa bang? Ini yang enak pijitnya bukan obatnya. Hah? Kaminya yang enak dibandingnya. Pijitnya yang enak. Minyaknya nggak lengket, nggak bau, biar pakai di kantor. Hari nanti, 3 hari sebuah hati berharap. Udah bule pemirsa, tapi kayaknya bukan bule ya. Hidungannya kok bentuk hidung awak. Enggak bule-bule benar. Hidungnya pesek. Enggak, maksudnya hidungannya enggak sekadang hidung bule. Rasain. Siap ya. Biarlah bulan menyinari. Ini sate kambingnya udah datang, sementara saya dipijitin juga karena kayu gitu loh. Cukup lah Pak, saya mau makan sate. Pak, cukup lah pijitnya, saya cuma makan sate. Pak, saya mau makan sate. Malam Om, selamat malam Bapak. Boleh ganggu Ibu satu bola? Boleh? Makasih banyak Pak ya. Ya. Kita nyanyikan lagu apa? Lagu-lagu lama kah atau lagu-lagu barangkali lagu daerahnya? Lagu apa ya? Surabaya, Pak. Lagu Indonesia lah. Oh, saya dari asli Asaka. Saya orang Minang. Minang? Lagu Minang bisa? Lagu Minang. Aduh, aku Lagu Batak, Pak. Batak. Lagu Batak boleh, lagu Minang boleh. Boleh Batak. Ah, Suara gua agak sedang, enggak apa-apa ya. oh, silakan. Bantuan ya. Ah. Apa ya? Saya cuma awal aja, Pak. Yang ketiga namanya. Masih sanggup nggak ya? Belum bisa sanggup suara gue. Ada Minang apa ya? Apa Minang? Itu apa? Ayam dan lape. Oh, iya. Enggak itu aja. Batak aja Batak.
Dia minta lagu, dia nyuruh saya minta lagu, jadi saya minta lagu Minang, nggak bisanya. Nggak bisa lagu Minang juga tak enak, mesti awal-awal aja baru. Saya minta lagu Malaysia, dia menyanyikan Suci Dalam Debu. Boleh lah. Kalau enggak kau boleh ya. Dia boleh aja. Ayo pemirsa yang ada di Malaysia, jangan lagu kah? Saya tak beli, nak beli, mahal. Lagu yang pertama tadi bagus, tapi begitu dia minta kepada kita menyanyikan lagu apa, tidak sebagus yang lagu pertama itu. Cuma itu ya. Saya kalau pengamennya enak, suaranya memang suka saya. Tukang sate ko Cilua, celik dagingnya wak makan sate, tapi dagingnya lidi-lidinya sin, mas satenya, mas dagingnya nggak ada. Cilua tukang sate rumah, wak beli sate kambing, lidi sini dagingnya, mak, sama dagingnya itu kok hilang. Alaba makan kemal kan dicari deh baru sampai
Nah, ini yang bagus ya untuk YouTube ya. Ingatlah kawan, kita pernah saling memimpikan berlari-lari mewujudkan kenyataan, lewati segala keterasikan, lalu bicara sampai jam tak pernah berdua. Ingatlah kawan, kita pernah berperjanjian, gerayang dan geliat kesedihan. Dalamku sejenak lepas dari beban, lewati ruang gelap yang teramat gelap.